Begréiss dech zréck zu enger neier Podcast-Episod. Ech war am Gag. Nee, nee, mir si bei Splatoon. Mir hunn elo virdru e bësse Podcast-Modus hei mam Eric gemaach. Jon ass net méi dobäi. Ech hunn hien elo säi Stull ugekett, wat en de ganzen Owend hat mat mer verbréngt, fir dat Spill fäerdeg ze kréien oder net. Salut Eric. Hallo. Sou, an da si mer bei Etage 10 ronn d'Geforen kommen zréck. A mir hunn dës Kéier eng Projektilgrösse Hauptwaffe, mir hunn Bewegungsdrohnenlader an Drohnenlader Turbo. Hm. Schwierig, schwierig. Bon, ähm, ja. Äh, ech mengen, dat ass relativ egal, wat s du hei wiels. Projektilgröße kléngt gutt. Ech géif einfach d'Gefor huelen, fir eng Kéier Gefor, d'Gefor ja. gemeet ze hunn. Okay. Well ech mengen, elo ass awer mat Standard net vill ze fäerten. Jo. Fir de Moment emol. Mir hunn ebe virdrun beim Automat gespuert gehat, déi lescht Folg, fir mer wësse bei 15 mer eis nach een erkaf gehat. Aperci Ansturm. Dat ass Ja, wat? dat sinn, ähm, lo komme sou Torpedos op dech duer. Dat ass relativ aggressiv, mee vue que dass et eng Tourmissioun ass, ass et gutt ëmmer erëm an den Himmel kucken, wann déi Dénger do geflu kommen. Okay, bon, mir kucke mol wat dat alles duerkënnt. Ja, dat Misst net all ze geféierlech sinn, et nervt halt just well déi Dénger wann een net oppasst sech hops huelen. Dat sinn déi Fësch déi lo grad bei dech fléien, déi sou uiuiui maan oder Okay, sou. jo, ech hunn et matkritt. An denk drun den Tuerm ass hannert der, dee muss de Jo, virdrun merci, schleefen. ech hunn mech grad drun erënnert wou war. Ech wollt elo nach kuerz soen, also wéi gesot, mir hunn dat hei alles scho méi oder wéineger gewisen. Dat heescht, Dir kënnt och gären einfach am Hannergrond eis lafe loossen a mir maachen iech sou e klenge Podcast draus. Wann, wann eppes Neies kënnt, dann héiert Der mech schonn eng Kéier reagéieren. Genau. Mä de Moment ass alles beim Alen. Mir natierlech elo eng Gefor, déi, déi Männercher vun uewe kommen eng Kéier eis Moie soen. An voilà. Jo, mir driften och leider bei de Faarwen elo e bëssen an de grénge Beräich, wat ok ass, mee ech hätt gären och gewollt, dass mer nach e bësse rout géinen, déi toxic Tinte, mee jo, mol kucken ob nach eng Chance sech iergendwou bitt, nach eng Kéier de Wee ze switchen, mee mir ginn wahrscheinlech voll op Gléckskommando, wat och ok ass, well d'Dron schafft jo do och ganz gutt mat. Ausser et kënnt eng Gefahr wéi beim leschten Part war et mengen ech, wou d'Dron dann ja net méi available ass. Virleschte Part war et, sorry. Oh, Treffer. Grad e bësse klenge Schockmoment gehat. Also et ass schonn eng Gefor do, well ech déi do nach guer net richteg hat als Géigner. De Problem ass och, ech ka se net einfach liquidéieren, déi kommen ëmmer random awer ier si Ja, ja, déi kommen ëmmer erëm, déi kommen ëmmer Do erëm. ass, dat ass de Faktor grad. Et gëtt e Géigner, deen déi halt produzéiert, dat ass dee Bam, wou ech scho puermol gesot hunn, dee muss halt ëmmer stierwen, wann en op der Map ass. Mee hei an dëser Gefahrenzone kommen déi halt einfach random. Ja, den nächsten Checkpoint ass erreechbar. Ja, do huet dech d'Dron och schéi gerett. Nice. Perler schafft mat. Ah, de Kolleg war net ze vergiessen, scheinst du. Ah, de Sniper, ja. ja. Also hei oben si se elo awer sau geféierlech, d'Kollegen, also ech da ganz éierlech. Ja, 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 ja. Mee den Tuerm ass bal u sengem Zil, also kréie mer awer relativ gutt hin. Mir probéieren einfach elo. Yes. Dat misst awer vum Gefill her klappen. Yes, déi éischt Gefor domadder vun dësem One mol erëm gepackt. Äh, War dowäert. Denken och ech gi se lo méi oft huelen, fir einfach méi oft och dann fir se net zum Schluss unzesammelen. Ech mengen, dir versteet, wat ech domadder wollt soen. Ja, genau, genau. Ja, also mir hu gréng, giel, rout an am Moment kënnt relativ vill gréng, ja. giel. Pla Palettenhäufigkeit ass schon lecker, mee Automatenecke géif ech kontrolléiere goen. An dat do ass elo random, dat mer deen op 13 kréien, mengen ech, ne? Ja, dat ass random, ja, ja. Also mir kréie lo zwee Automate beieneen. Ja, dat ass eben, wat ech wollt soen. Do mierkt Der dann einfach, wéi doch deelweis. Mee bon, de Punkt ass, wa mer dat do elo méi opkréien, geet da Schluss. Gëtt interessant. Mir hunn Explosioun, Stoßwirkung a mir hunn Drohnenklecksbombe. Äh, weiß eng Drohnenklecksbombe? Hu mer déi schon oder? Déi kann Ja, man déi nach hu mer, déi oppuschen. braucht man net. Äh, vläicht d'Ult wiesselen? Beim den Haihammer. Ja. Ja, kann man maachen. Denken, dat Ass kann man. meng ech, wann een an esou Geg Gegnerhorden Ja. ass an et kritt eng Ult, kann ee sech gutt Fir einfach rausfëschen. fort ze De kommen. Op de Rescht géif ech halt verzichten, denken ech. Verzichten mer einfach e bëssen an an enger Welt, Ja, et an kënnt nach also en oder an Automat, zwou, genau. oder zwou Etagen. Ja, mer sinn optimistesch, mer ginn dovun aus, datt mer et elo hikréien, bis op 15 Etage awer ze packen, dëse One, denken ech. Dat ass wichteg och heiansdo ze spueren. Sou, mir hunn eng Kéier elo Stand, Stand-Attacke, Explosionsradius, Bewegung, Speziallader. Also ech giff den Explosionsradius virschloen. Ech huelen en op, well déi aner Saachen. Och den och eis Ult huet en Explosionsradius, dat heescht och dee gëtt e bësse vergréissert doduerch. An et mécht e groussen Ënnerscheed, also wann der déi Portal-Levelen enker spillt an ouni Upgrade an dann mat dem éischten Upgrade kuckt, dat ass schonn en Ënnerscheed. Also déi kënnen jo. Schon groussen Ënnerscheed man. Sou, keng Sekundärwaff asetzen. Dat ass lo de Bonus. Kréie mer méi Geld. Dat kléngt gutt. Ech denken, dat, dat kréie mer hin. Ausser d'Muscle Memory ass ze vill, ja, intus. Ah ja, dat dote ass och gutt. Wéi se all ewechgestaubsaugt ginn. Ja, d'Bull ass e bësse verluer gaang, mee déi Nee, déi kënnt och hei zréck, dat hunn ech och ganz witzeg fonnt. Tiptop, ja. Déi kann och en Trampolin dann huelen. An Fësch natierlech och, dat ass och bëssen hoken bei der Geschicht. Sou, looss mer kucken, wou ass hei dann déi zweet? Ganz uewe meng ech ass d'Zil hannert der an d'Kugel steet ënnen. Ah nee, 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 d'Zil ass ënnen. Ass et hei ënnen? D'Kugel muss einfach an d'Kéier, einfach riichtaus an d'Kéier, genau. Wieso geet se dann net zréck? So, wann ech Du ass vläicht e Cristiano deen se. Ah. Bon. Ah nee, dat ass ja de Wall. Äh, ja okay, dat war e bësse buggy. War komesch, mee mir hunn et gepackt. Ähm, Ja. dat ass besser, mir stellen eis keng Fro, well do war eis näischt wat äh, eis Géigestand war. Ja. Ech hunn dat Ja, genau. soe mer esou, d'Äerdgravitéit war grad bëssen äh, fehl am Verschiebt ginn. Platz. So, ech schreiwe mech kuerz op busy op Discord, well d'Leit menge mech elo nach unzeschreiwen erëm. So, dat muss net am, Autsch. dat muss net am äh, Video herno vu dra sinn. So, 15. Etage, erëm Automat, also Automate kënne mer bestimmt net méi gesinn, mee mir probéieren eist Gléck permanent, fir vläicht dann Jo. nach dat engt oder anert Stéckchen do ze sammelen. Also wa ech hoffen, dass mer elo Palettenhäufigkeit fannen an déi richteg auskafe kënnen. Dat wär esou witzeg, well dann fänkt et esou lues un e bëssen onfair ze ginn. Mir hunn eng Kéier Klecksrate Hauptwaffe an den Ja, och gutt. Durchschuss Durchschuss Hauptwaffe. D'Klecksrate ass eigentlech zimlech nice. Kéint mer déi op zwou Stufe kafen? Ja, ech hoffen. Da si mer nämlech erëm esou lues an der rouder, am roude Beräich. Nee, natierlech net. Da géif ech awer elo, Eng Stu ja, eng da Stufe géif ech awer spéider. och d'Durchschusshauptwaffe och eng Kéier kafen. Ja, okay, kann ee man. Well mer elo awer dovun ausginn, datt mer bis 25 hätt bësse Yo, méi roueg sinn. Geosaki, merci fir de Ja, Raid. thanks for the raid at Geosaki, fir eis Leit op Youtube, Aftermath ass dat do, déi och heiansdo Streamen. Sou, nächst Etapp, nächst Etage besser gesot. A lo gi mer dovun aus, Eric, dat mer net all ze vill méi Automate kréien. A falls jo, gëtt et geschwë ganz witzeg. Jo, mee si mol gespaant, wat fir Faarwe lo erëm optauchen. Also mir sinn wierklech rout-gréng, wat zimmlech nice ass. Ja. Das ist och mäi Lieblingsbild Mir hunn eng mam Kéier Kleckser. Plattenteilhäufigkeit, mir hunn eng Kéier Tintenflaschenhäufigkeit a mir hunn Ja, do Lauftempo. ass keng Fro. Also do gi mer bei Plattenteil. Well Den Pla éischten. Platte sinn einfach vill ze staark. Ja, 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 ja. okay. Platten, wann déi esou oft droppen, dann huet een de ganzen Zäit e fräit Feld. Grad bei de Bossen, déi sinn dann och gelähmt. Also. Richteg gutt Fähegkeet. Bei den bei deene gréngen Chips muss een och oppassen, wann ee sech ze vill Häufigkeite vu verschiddenen Items keeft, dann, wéi soll ech soen, déi gläiche sech dann och rëm iergendwéi rëm aus. Also do verfälscht een dann esou bëssen deen dee Wäert, dass een halt eng Platte méi oft gesäit wéi eng Konserve. Dofir muss een do oppassen, wat ee sammelt. Mee Platten an Jo, Platten an Batterien sinn eigentlech ëmmer ganz gutt. Hei Level misst machbar sinn. Ech hunn e bëssen amuséiert. Ech denken och. Muss just bëssen erafhiewen. Da muss ee se halt catche kënnen. Ja. Dat si Missiounen, déi sinn natierlech cool, wann ee schnell schwamme kann, wann ee säin ganze Loot op Beweegung aussetzt, mee dofir si mer halt. weder gutt gehackt, nach hu mer déi richteg Waff fir esou Saachen. Dofir, jo, geet dat elo net ganz sou schnell, mee mit der Ruhe liegt die Kraft, géif ech elo mol Mir hunn soen. se scho sou gutt blockéiert bei Ah, se Vitesse, se sëtzen do an hänke der schonn. Tënt fest, Voilà. kéint och Damage dran, perfekt. Geet schonn alles vill méi séier. Domadder Dann 16 Etage, Tollboje check. mécht nach Schluss. Ja, da mierkt och d'Tollboje, dat déi och scho méi staark ass. Déi ass souguer och do mol hëllef, obwuel mer éierlech gesot déi Hëllef net gebraucht hätten. Mee voilà. Mir hunn da elo eng Kéier Toxitinte, Streueffektreduktioun mat enger Gefor a mir hunn d'Färbegluckskombo. Kléngt no Toxic Tinte, well déi mécht dann nach méi Damage. Ech denke schonn, Ja. jo. Ja, ech géif fir Mir Toxic ginn Tinte goen. d'Gefor aus dem Wee. Okay, mee ech wëll 500 bis, Prozent den Damage. ech wëll op Kléngt gutt. Toxitinte goen. Well ech wëll de Boss nach dëse Part fett knatschen. Sou, mir schéngen hei bësse mat eise Kollegen hei ënnerwee ze sinn. Okay, kann do erosprangen, interessant. Ja, do fänkt e ganz uewen un an dann jot een déi einfach bis dass se ganz ënne feststiechen. Merci fir den Tipp. Miss Déi CD ëmmer relativ noch. Miss ja oder et besiegt elo sou vill Géigner dass CDe Ja, spawnen an dann oder ass et dat. och gutt. Da fléien se alleguer vun der Stage, dat ass zimlech witzeg. Mer probéieren emol einfach do vun eppes ze laachen. Bäi se sinn och Ja. schonn hei ënnen alleguer. Also se struggele schonn. Vue que dass mer elo och schonn sou wäit sinn, dass mer eis Set baue kënnen wéi mer wëllen, Fro un d'Zuschauer, Wat sinn dann är Lieblingsfaarwen, är Kombinatiounen oder spillt dir eng Faarf pure? Schreift dat gäre mol an d'Kommentaren. Wat war Äer Lieblingswaff fir de Run? Ech mengen ech hunn och vill Blödsinn gemat mat engem Klecksroller an jo och mam mam Prabbeli an esou hunn ech zimmlech witzeg Builds gespillt. Do hunn ech vill blo ëmmer verwennt fir ze preschen, wat zimmlech witzeg ass. Mee et kann ee sou villes man, dat ass zimmlech cool. Am mannste gär hat ech am Fong Mof. Mof huet mer ni eppes bruecht. Ech géif hei soen, Stosswierkung skippe mer. Mir hunn eng Kéier Bewegungsregeneratioun, mir hunn Durchbruch Hauptwaffe. Jo, da gi fir d'Gefahr, Ech gi fir well d'Gefor, jo. jo, déi Bommemissioune sinn eigentlech geschenkt an Durchschuss Hauptwaffe kléngt och ganz gutt. Okidoki. En plus hu mer jo Explosionsradius leschtens och nach erhéicht, also do gesi mer wahrscheinlech den Ënnerscheed wéi krank déi Bomme lo an d'Loft ginn. Sou, an d'Gefahr ass, jo, méi staark Géigner, mee dat ass lo net sou wëll. Wéi gesot, konzentréier dech op déi Portaler an wann s de d'Géigner bei de Portaler besiege kanns, dann ass dat natierlech nach méi gäil, well dann, jo, komme erëm déi Lucky Eggs do déi explodéieren an jo dat ass Combo Combo Combo. Sniper muss wech Fort. an dann erëm Tal. Dat dann natierlech nach eng Kéier d'Géigner alleguer matrappt. Also et mierkt ee wierklech grad, geet Richtung Heckeler Zeiten, ganz éierlech gesot. Ja, ja, ne, et fillt ee sech scho vill méi staark. Fillt ee sech méi sécher, méi Viru staark wéi am gepaart. Ufank, jo. Dir mierkt och, ech mengen et mierkt een och wann ee mer nokuckt, ech gi vill méi aggressiv grad. Ja, genau, well du kanns der, du kanns der halt och vill méi erlaben. Ja. Ass nach eng Kéier eng CD. Gesäit halt gutt aus. Ech denken mir packen den Tuerm just net wann mer eng Dommheet maan, bëssen ze cocky ginn oder halt villäicht net oppassen. Mee ansonsten gesäit dee Run ganz gutt aus. Glücksbomben ass iwwregens och dee beschten Effekt wann ee Problemer mat engem Run huet, also wann Äech eng Waff oder sou net läit. Dann versicht den Effekt déi Vorliebe plus plus ze kafen an dann op déi voll gréng Spuer ze goen, dann steet der ganz gutt do. Mir sinn bei der 19. Etage. Mir hunn eng Kéier Standardattacke, déi ech mengen eis net vill bréngt. Nee, dat brauche mer net. Mir hunn d'Spezialladezeit plus Ja. a mir Beweegungsregeneratioun. Nach guer net Ech denke geännert. mir bleiwe bei der orescher Ja, Faarf, ne? ech denken och. Well da kënne mer d'Explosionsradius nach ëmmer kréien. Déi och relativ wichteg méi spéit nach sinn. Ja. Ah ja, an äh, mir brauchen vun deene Portale, och wann do extrem oder schwierig steet, eigentlech guer keng Angscht ze hunn, well. Déi Missioune sinn déi einfachst, soen ech mol, ne, well déi sech vun alleng erleedegen, well wann déi Kugelen an d'Loft ginn, maan se dat ganz Feld halt futti. Et sinn hei och nëmmen 3 Kugelen an nëmmen 3 Oh klenger, et ginn och shit. grousser. Ah nee, ass lo eppes Dommes geschitt, oder? Dat huet en Trampolin, dat mech bëssen aus dem Konzept bruecht. Ok, ok, awer mir sinn net dout. Mir Nee, mir liewen sinn nach, net mee dout. mir hunn eng Kéier domm dra gekuckt. Ech wollt alleng sprangen an ech hat bei Kolleegen um Trampolin an dat ass mat mengem Gewiicht vläit net esou ideal. Ah, ech war fréier ëmmer gären, ech weess net ob dat an der Belsch war, mee Trampolini huet sech dat genannt. Dat ass eng risen Hal gewiescht mat nëmmen Trampolinnen. Dat war sou cool. Ah kuck, lo hues de zwee Portaler duerch den Ja, Explosiounsradius mateneen ja. zum Explodéiere bruecht. Keep your Dat ass halt Dexo, zimmlech keep your cool. Dexo war calculated, mee ech loossen dat mol einfach sinn. Mir ginn net ze greedy, mir ginn net ze greedy, well Karma is a bitch, mir wëssen herno wat geschitt. Ja. Sou, probéiere mer hei mol eng Kéier. Nee, voilà. De Boss ka kommen. Un der Stufe 20. Mol kucken, ob mer endlech mol en neie Boss gesinn. Ja, si gespaant. Ech kucken eng Kéier op d'Zäit. Mir si bei 16 Minutten. Ech denken, ee kann nach mat abauen. Mam Risiko, dat et 20 Minutten, pardon, 30 Minutte Part gëtt. Dee Risiko Ah, ginn ech ech mengen awer net, net dass, an. Dee ech Risiko mengen ginn net, ech dass awer mer net. 10 Minutte fir de Boss Ech brauchen. weess et net. Ech hunn halt esou an ale Let's Plays vu Splatoon heiansdo 10, 15, 20 Minutte gebraucht fir. Wann ech net weess Okay. wat kënnt, wann en neie kënnt an ech ginn net eens, ech hunn Ja, ech wann dat en neie fale kënnt, dann oder ja. ech kréie rëm sechsmol déi äh, Harmonie-Dénger do Déngen an dann do, ass ja. souwisou Feierowend. Äh, voilà, dat gesi mer. Hoffe mer lo mol. Dat ass eppes Neies. De Kugelkoloss, okay, mä dann loossen ech ech mol lo e bësse blind spillen. Mhm. Kucke mer mol wat dat gëtt. Okay, ganz elegant Landung. Oh shit, wat zum Däiwel ass dat doten da lo? Okay, also du kämpfs géint eng Kugel, déi halt eng Schwaachstell huet. Ah. Ja. Okay, dat hunn ech nach net gesinn. Du bass grad gestuerwen. Ja. Nee, okay, äh, du muss einfach nëmmen déi schwaarz Kugel, also déi schwaarz Punkte vun der Kugel treffen, fir hir Damage ze ginn. An am beschte kann een se halt an déi Pinball-Dénger do Oh stoussen, Gott, dass se also halt hei ëmmer opgeet. Schwieregkeeten, ja. Äh, ja. Ofstand halen, wann en halt ugräift, an wann en halt nëmmen do läit, dann kann een en ugräifen. Äh, bass de getraff, gees du einfach d'Hënt an kämpfs do. Et komme spéider och nach Géigner, mee ech denken net, dass dat lo problematesch gëtt. Einfach d'Nerve behalen an da klappt dat. D'Kugel gëtt natierlech an all Phas e bësse méi schnell, mee och dat mécht net vill. Oppassen, oppassen! Genau. Do leet lo natierlech och Flexbomben. A lo huet e bësse Paus, lo kann een him gutt Damage man. Ja, an d'Géigner suergen natierlech mat hire Glécksbommen och dofir, dass Ja, du gesäit et grad, se spréngt e bëssen an d'Loft. An äh, den Delfin ass och zimmlech gutt hei. Also dat ass schonn eng vun de besseren Ults fir de Kampf, well en sech domat och aus schwiereg Situatiounen erëm rausfësche kann. Sou, elo hu mer souguer eng Rüstung. Do ka mer eis e puer Feeler erlaben. Ech mengen deen een Doud, dat war e klenge Malheur, well een de Boss halt net sou kannt huet. Mee vill geschitt hei elo och net méi. Seng Moves si bekannt. Wat en natierlech méi Schuele verléiert, wat en e bësse méi schnell ass, also méi schwiereg ze treffen ass. Mee jo, war och schonn alles. Ausser en kënnt mat där Roll erëm, dann ass en natierlech och e bësse méi schnell a méi flénk, ka sech och a méi Richtunge beweegen. Muss een halt dann och e bësse méi oppassen. An dir gesitt, wann de Pin getraff gëtt, da geet den esou op wéi e Pokéball. An dann ass en natierlech um héchste Schwaachpunkt, wou en halt am meeschten Damage drécke kann. Verteidegt sech dann natierlech och mat de Géigner, déi en do rauskatzt. An jo. Ben mécht et hei awer och rëm ganz gutt. Do ass awer scho Respekt lo vun dem krut gehat vum am Ufank an ech halen meng Distanz. Mee du mierks wanns de op Ofstand bleifs. Ja dann ass et machbar. Genau, elo kënnt dee schwéiersten Deel. Hie luet op, hie mécht säi Sonic Move do. Mee wann een do halt wéi gesot och e bëssen anstänneg schwëmmt, ass dat kee Problem. E Feeler dee mer kéinte man ass ze greedy op déi Platte goen. Dorop e bëssen oppassen, net dass do eng iergendwann geschitt déi eis d'Liewe kascht. Oh, kriss de dee lo nach opgeknackt, dass mer déi lescht Phas hunn? Ja, dat gesäit gutt aus. Ech giff einfach weiter op hie sprëtzen, dann ass en halt Geschicht. Géigner gi jo vun der Tënt schonn erleedegt. Ah ja, Cristiano Ronaldo spille mam Boss natierlech och am Fussball. Fir alles wat ronn ass, ass fir si e Ball. Gutt, gutt, gutt. Déi trëfft dech normalerweis net a wann dann nëmmen eng Split Second. Déi Heulboje vun him ass lo net sou geféierlech. Et gesäit awer cool aus, keng Ahnung, iergendwéi fannen ech dat zimlech nice. Sou Todesstern-mässeg. Ja okay, dir gesitt lo de Video um falschen Dag, mee déi Opnam hei ass vum 4. Mee, um Star Wars Day. Alles calculated. Alles calculated, mir kämpfen hei géint den Todesstern. Mee es ist keng X-Wing. Nëmmen eng kleng Dron. Sou, elo ass schonn e klenge Football. Elo mécht et scho Spaass. Ja. Dat ass eng Heulboje, déi och ni eppes trëfft. Si dorunner ni gestuerwen. Ech fannen dat doen ass och den einfachste Boss vun allen. Och wann de Kreisel net wierklech vill méi schwéier ass. Mee beim Kreisel huet een oft halt nach Gegnermassen déi een halt stoppe kann. Während de Ball hei jo alleng scho wéinst der Arena kritt de Ball halt säin eegenen Damage. Dat ass sou weird. Geet d'Kombo erëm an d'Loft. D'Kombo ass am Moment bei 10 Punkten. Déi kann een awer och während dem Run erhéijen. An dann, wat d'Kombo méi laang dauert, wat natierlech d'Häufegkeeten nach méi jo, grouss ginn, dass halt Items droppen. Awer affektéiert eis elo net sou krass. Oh, Big Breath. Mir hunn et gepackt. Ah, mir hunn et gepackt, okay, tiptop. Es war eben fir mech interessant, well et fir mech déi éischt Kéier war, wou ech géint e gespillt hunn. Ech hunn e bëssen ënnerschat gehat a verschiddene Punkten. Ass awer ëmsou méi d'Freed do, well wa mer elo verkackt hätten, hätt ech ja wierklech hei gebierelt. Well da wäre mer erëm bei 19 erofgerutscht bei 20 an dat war elo e bëssen wichteg und richteg, giff den Zieg elo erëm soen, wéi dat Heinz scho gesot huet. Esou. Endspurt. Etage 20 gepackt. Mir kucken nach wat si hei zielen. Ëmmerhin hu mer esou och en neie Boss kennegeléiert. Dat heescht, huet sech awer gelount d'Opnam virun ze maachen an net méi bis 22, 23 einfach off, off Youtube eben dat Ganzt ze maachen. Dat heescht, elo denken ech, kippen der nach dat Map maachen. Mir si bei 24 Minutten. Mhm. An da kucke mer, wat nächst kënnt. Da kucke mer do elo nach ran. Ech hoffen, dass mer nach e coole Farbchip fannen, deen eis lo op de leschten Etagen nach eng Kéier ënnerstëtze wäert. E roude wär ganz cool, awer och eng Glücksbombenhäufigkeit oder e Komboerhéijer wär halt Mengen ech dat wat mer usteiere wëllen. Fir d'éischt mol eise Liewen hei. Ah Liewe kafen, stëmmt, mir hunn e Liewe verluer. A mir hunn dann Explosionskraft. Ah ok, ee rouden deen sech Explosioun, jo dann. Deen huele mer dann eng Kéier denken ech, ne? Vläicht souguer zweemol? Also de Punkt ass, et kënnt elo nach bei 25 an eng Kéier eng. Lo ass eben d'Fro ob mer fir 900 ginn oder net. Mir sinn Etage 21, ne? Ja. Also theoretesch hu mer op der, ja dach, géi dofir, mir sammelen nach weiter méi Moneten. Genau, genau. Okay. An hätten als Sekundärwaffe d'Hartbombe, géif ech awer elo mol si loossen. Ja, dat brauch mer net. Ja. Domadder hätte mer de Boss besiegt. Ech géif elo eng kleng Cadre maache fir Youtube. Op Twitch geet et gläich virun. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken. Et war e bësse méi intensive Bossfight fir mech, wëll ech fir d'éischt Kéier gemierkt hunn. Merci emol Nerik an da geet et gläich erëm virun hei bäi Kommt bei der Splatoon. nächster Kéier onbedéngt kucken, well elo hu mer richteg gäil Bommen. Si gespaant. Bis nächst Kéier. Ciao ciao. Bis dann.